Angala petit déjeuner, zeti c'est la cousine. Quel problème? You wait beaucoup les problèmes. Problème karate. Les filles tundrana havio zeni magnano tsy tiandreo le raha vitan'le taloha. Zeny tsy mampandroso atsika. Zava fo zao rô vao manjaka miadana. Indra ny volagny gasikara. Andira vanina izy raha namboarindreo jiaby taloha teto fa ny magnatsara ny tokony atao fa tsy raha. Donc atsika atsika mahantra lalandava satria vola tokony atsika zao zegny nany nivanga tasy ty. Koa zegny fa miôva gouvernement io vakiny tasy mimpody mividy tasy koa izy. Donc zegny atsika le hoe mamorondava. Raha fa tio fo vidiny raha fa io kely antsy. Tsisika itasy nividiny ty fotsy bon. Izy ty tsy robatako fa asiako décoration. Azonao asiako fleur hely. Juste anao zegny anao magnampy fo. Voilà. Tsy zegny fa tonga de poteko araiky ty za ivanga karaha ty fo koa fa lafo ny vidiny ty. Tu vois? Tsy zandra baka atsika androso. Zegny amizay baka orke pitondra nareo izy piandry tsy haiko raha iambesany tsy haiko aza miambogny vody tsy haiko piandry fa tsy haiko miraha iambesany milliard amina milliard bloqué ici ben oui atsika fo magnefa zo taranaka atsika fo magnefa zo 3-4 génération atsika magnefa zo sy mbaty Madagascar tsy avotro. Fais ce que tu veux fa tsy avotro. Zay mitondra eo zegny tiseo fa mahehe ambonimboniny namany. Zay non mais andafy anao tsy tara andeha rodagna zegny nefa taloha fa manohy fo ataondreo magnatsara. Tsy zegny tsika fa potipotehigny le fa vitan'ny namagna. Ampody fo baka io, ampody la même chose. Inavotrabla. Mandeha mitrosa koa mitrosa fo baka fa zegny baka za Madagascar. Izy tsy ataondreo agnarany babandreo ndraiky renindreo ny agnarangazy. Moi. Daiky donia ty ravagna fo Madagascar tsy mahefa trosa zegny. Ravagna fo donia ty mioforo donia vaovao. Trosa tsy voahefa. Zegny oko publication Gaskara zegny. Ora zegny. Dia aso adosiko ty dia aso andizahako baka zegny. Raha zay raha enregistré quoi attends je vais le voir. Ty edy araiky izy ty. Io tsy maintsy ravana ho izy ny collision ao amin'ny rova. Tanareo io? Agnatin'ny rova ao mihitsy ravany. Satria izy zegny le milliardaire agnaboaka vola orka andeha itrosa andeha angataka. Vous imaginez? Azonambanao tsika tsisy vola roma mino ministre ny tourisme vaovaovonavy ao mampiditry olo 150 business nany 70 millions. Tamin'ny foara betibetiky teo igny 95 nampidiriny eto clandestinement eto miaraka tamin'ny Gaskara baka atao tsofotro eto. Anagna près voilà puis zegny business nany mampiditry olo andafy eto business ny araiky vaovao katetaka ty magnangy ty. Karakory ataony tanànandroso vola mandeha imposin'olo personnellement. Za tsy ndraiky nefa nity anareo raiky za mbala vakantsy. Andran za la rentrée maro dossier nareo tsatsangatsangako eto. Za mbala vakantsy za mibolilalila za mivolagna anareo ataoko rabolila fo izy fa andran za tsy nagnano rabolila nareo volihondry. Ma fa 11h17 Asa kelera na train za andeha koa tsy mahay lera andehanako. Hita kabaro 11h35 11h35 décollage naka. Ke magnan'igny rogny fa hody maloha ke fa mbala hiza robo fotsy ko fa piandra lahelon'olo efa andrasany foana miandrasa foana zany
Za fa tsy miambigny e, fa za mpiandry varavarana ny afobe fô. Agny za mizaha anareo nagnano mody Jesosy alohan'ny Kristy aby regny. Ary za miambigny anareo. Fa za bokô ty za toko sy andininy agnatin'ny Baiboly ao magnambara tsara fa raha tegna mpivavaka marigny mitondra fiavahagna marigny tsy mijabajabaka amin'ny raha politika, tsy midika amin'ny raha politika satria io zao tontolo izao. Misy toko sy andininy amin'ny Baiboly andivakiko amindreo fa mety tsy haindreo raha nandroka devoly nomaly igny sady mpitondra anareo mpiandry. Izy koa izy mpiandry marigny izy tsy midika amin'ny politika fa izy iny doko tamin'ny asanany fô. Anday miako toko sy andininy. Za zay kajo misy lehilahy ty rôdy kan tôbily ry mamango mizaha ty mizaha koa mizaha magnatsikatsiky rôdy ry e fa voalamba malandy koa izy ry kavigninazy lava. Agny anareo e. Ako antsika defa lehilahy lefaka ry tsy tafipetraka. Hoany ndray. Ma carton raiky igny meko anao za raha misy izy ty. Tsy mivilagna izy igny niany adina ty. Za le raha avy amin'ny afara chargé carton io. Amin'ny 75% anao mahazo maromaro. Oui. Mitira ataoko fitondrasan'olo mirandra fô Fa izy io mila ampidiranao raiky spécial bus. Amin'igny koa lera mangala bus igny tsy mijaly satria koa niny spécial métro io tsy mandeha za amin'igny. Anao fa guide professionnel hely. Andreka mandeha Paris, contactez-moi. Je peux vous récupérer à l'aéroport, mais on paye très très cher. Et quoi? On ne fait rien gratuitement. Des Africains, qu'on est madame Zatour. Marine vavanazy zegny anao zao. J'étais amenée à Galerie Lafayette. Za fa tsy andeha agny mamono téléphone. Téléphone naka navitagny naty. Louvre, une casine. Château de Louvre. Louvre, je peux vous guider, c'est Louvre. Château de Versailles, Luxembourg. Vous voyez, je suis une Parisienne. Donc voilà. Quoi? Elle est la Parisienne. Oh là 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 là. Puisque je suis bloquée ici. D'être là maintenant nous malin. Oui, c'est naka. Ah, mais t'as l'accent parisien, toi. On va se calmer. Je vais prendre mon accent malgache. Il y a vraiment l'accent parisien. Moi, je parle pas vraiment les... Si, un peu d'effort, tu vas y arriver, hein, ouais. T'inquiète. Avec le temps, un petit peu d'effort. Bonjour, Rangoko. Oui. Ouh, afubeda ko rendez-vous agny raha milamigny. Io no mahita robot gosy aby momba io milelalela tsony anao. Magnomagna grillade anao parce qu'il y a le feu. Madimady baka ritonotono amizao antena tsy nihina kamankory tamin'ny donia ty havy agny antena mibomaka kamankory mihina do mihina malogno. Agny tara fa misy fady. Zegny ane le tegna tendenako agny. Agny tsisy fadifady agnenjiky anao zegny anao mibomaka amizay ry tita. Nudiste plantoir. Jiaby baka mandeha o palapsy zay mafana be matsafa palapsy fo antena ry. Tsisy raha mitanantanagna. Fa miboaka okay na kaza. Plastique amizao agny. Marikirikitry toilette agny. Agny baka misy place pour une seule personne zay. Amin'ny rahatsem-pagnahy naka. Rahatsem-pagnahy fô vazako zay. Moramora. Za koa za tsotra regny antany misy boutique zay que pour elle. Modèle lamba jiaby amindro aroe fo. Za ka fa midiko sy lamba tiako roa miaraka alaiko tsao mbala misy olo hafa misy izy. Amin'ny rahatsem-pagnahy fo. Rahatsem-pagnahy mpamosavy mandihaly. Igny raha bebe karama. Travaille la nuit. Re docteur ene aia das. Ry verte ry. Fa hene. Izy ry verte ry. Mobigo. Re baka trene Mobigo. SNCF voyageur. Ma tafa lolo fanidiky ty arabo vazary tsy tiambigny zahavy. Tanao olo jiaby ny zozaka ai. Izy ty baka mitotro la roche migène ndraiky za. Izy ty tsy avy aminay.
déboisé. 11h35. Bisous, Doudou. Allez, bisous. Ça me fait trop plaisir. On s'appelle, hein? Oui, oui. Tu me donnes en dépression. Quand je déprime, je vais chez toi. Voilà, adresse Fanazuro. Oh là là, voilà, il a quoi et tout.